Añár boin añár eskulot añí zaidde thaimot añár boinore añí loi zaidde óile honikiyé lari faribó? Honikiyé eve teasing gorí faribó? Honikiyé kessú hoi faribó? Tóile añárattú iín anor córom ki? Nanar górot zaibar cómot zodi gura fua uggwá át loi zai faredde óile, hóoror górot zaibar cómot zai faredde óile, then why she can't come with you in school? Kiyólla aái no fare de? Madrasat kiyólla aái no fare de? Toi beca beci kúci lagedde, añáre ekkán floor diyé de, ziyánor mazé añí women education loiyóre hotá hoibolla. Maiyafuaindor elom. Zodi añára zodi sinta gorí, añárattú ei ze azi añára eçé hoddún manúic aiccí, 100, 100 to óiyum no ze añára eçé. Aró beci óiyum no, kintu añára yar mazé dekí de 2500 maiyafua, 2500 óiyum no ze, beci gura maiyafuain. Kintu oinno maiyafuain eçé añára así né? Zodi añára beggín zodi dabi óre zodi hémmikka goillí goi de óile, eçé maiyafuain asé né? Nai. Añára ekkán zibonoré, añára uggwá insán hísabe zibonoré borai gorí fariyum né zar? Fariyum né ze? No fariyum. Tóile yiánor mazé maiyafuain ar zorurot accíl ki na? Kintu accíl né ze? Beci hom. Ziín aái fare buli hoiyóre añára mone goijjí añárar somaze tarai aiccé de. Héndilla óile uggwá maiyafuattú elom, ze zagar mazé añárattún hár ekkán zagar mazé maiyafuaindor zorurot, hé zagar mazé elomor mazé yó maiyafuaindor ki asé? Zorurot asé. Ekkán zodi sonsaroré zodi solai loi za foredde óile, uggwá familyré zodi solai loi za foredde óile, añárattún foil first-e mocora lage de hár? Añár bour, añáttu mammar, añáttu bubur, tará zodi mocora no dedde óile, añí honó ekkán ham gorí no fari. Hé zagar mazé zodi añár maa zodi elomdar no ódde óile, añár bou zodi elomdar no ódde óile, añár boin zodi elomdar no ódde óile, then who will make the decision? Hone banaibo decision yián? Faisala yián hone loibo? Zodi añár maaye zodi elom no zane, góror mazé faisala lowa foredde óile hone loibo? Faisala zehetu maiyafuaindóttu lowa fore, ekkán sonsar solaitó zaile, tuñí zettór elomdar óiba na keno, tuáñr boure tuáñttu buzaite 3 mac lagibo. Faisala gán tuáñttu lowa fore 3 sekende, loi fariba né? No fariyum. No faridde óile añár boure zodi añí zodi elomdar banai faittam, añár maa zodi elomdar óito, añáttu 3 sekende faisala gán loiya óito né? Onora fúno né, kisudin age Mastor Irshad, zibá Mondur mazé beci powerful uggwá manúic, añárattú ki óiye, cóhid óiye. Beggín añára beggín Facebook-or mazé dua goijjí. Híbar real history zano né, híba fisóttu kiyólla moijjé de yián? Híbare Arkan Armyr maiyafuain army maijjé de. Kiyé maijjé de? Tóile onora buzó, sinta goró. Uggwá morotfua endilla kabil ói baade edún manúic loi fight gorédde thaimor mazé mari faijjé hone? Maiyafuainde. Kiyólla faijjé? Tará yó decision loi faijjé de tolla. Ettór kabil íbare mara foredde óile añára keéngorí decision loiyum hoódde jiníc yián taráttu ki accíl de? Sinta accíl de. Hítara ekkán endilla powerful ekkán logical ekkán sinta loi faijjé de tolla. Then hítara ki gorí faijjé? Hítarar mission mazé success ói faijjé. Hétolla hár ekkán zagar mazé ki lagibo? Maiyafuain lagibo. Azi añárar education-ot zodi añára zodi maiyafuain aní faridde óile, añára ki gorí fariyum? Añárar effective ekkán añára ki gorí fariyum? Decision ore banai fariyum. E decision yián banaibolla buli ore añárattú lagibo de yián ki? Women, maiyafuain, gura zorfuain, añár boin, hár uggwá manúicore añáttun elom diya foribo. Elom dibar ehón añárar somazor mazé ekkán beci óile beci niroc hotá añára fúni sob somoi. Zodi eskulot zaren hoódde óile, zodi madrasat zaren hoódde óile, maiyafua íba náki bóle hóraf ói zagói. Onora beggín fúno né ze, beggín añára yián sinta gorí né? Zodi uggwá maiyafua zodi eskulot zai hóraf ói zargói de óile, hoówa morotfua eskulot zai hóraf no óiye de asé? Insanottún, hár uggwá manúcottún nizor ekkán maturity táke. Íba zehón boce boc bari zaibo, tohón íba beggín sini sini zaibo. Hoitoba uggwá morotfua yó eskulot zaile, kolejot zaile, university zaile fem gorit fare. Mani, I'm sorry to say, mani kintu yián hoó foribo, zana foribo. Yián añárattú ekkán kusinta ói táke de tolla, yiánor confusion añárar clear gora foribo de. Añár zorfua zodi gírar baáre zadde óile hóraf ói zaibo hoódde jiníc yiánor ekkán mesal didde. Zodi uggwá maiyafua zodi góttu neille de yián zodi tuñí zodi hóraf buli tháijjo hoódde óile, morotfua neille de yián ki hóraf no thárar? Morotfuainde to bout hórafi gorer. Híyano tháro. Cúdu bana tuáñr zimma óiye de, according to hadis, according to Quran, Islamic research e hoódde, tuñí uggúa morotfuare, uggúa maiyafuare 18 bosór foijjonto tuñí ki gorí no faribá? Hamaiyóre hái no faribá tún. Íbare hamai hái no faribá. Cúdu bana híbare tuñí elómor rasta cíkai diba de, sóiyi rasta dahái diba de, yián óilde tuáñr hók. 18 bosór baade híbaye ki fáisala loibo hoódde jiníc yián, híbaye dibo de hare? Allar zuab, tuáñr zimma no. Your responsibility to educate your children within 18 years. Ho bosóror bútore? 18 bosóror bútore onottún onor fuaindóre ki gora foribó de? Íbare elóm diya foribó de, sóiyi fáisala loi fare fán. Cáhe íba maiyafua ók, cáhe íba morotfua ók. Zodi morotfua íba zodi 18 bosór furai baade, íbare elóm hásil gorí baade zodi íbaye zodi saá de óile, aññí hórafi goríyum, tuáñttún eçe bana dibar honó rasta nái. Beggín zani baade, beggín buzí baade, beggín sini baade, híbar bañdá buzí baade, híba zodi hóraf ódde óile, tuñí íbare bondó gorí faribá ná? Hétolla, before 18 years, mani 18 bosóror age, añárattún, añárar maiyafuain morotfuain, fottí ekzonore ki gora foribó? Elóm ore diya foribó, fottí ekkán eskulor mazé maiyafuaindór fuan fuan ki táka foribó? Cit táka foribó. Maiyafua híballa fordare maintain gora foribó. Maiyafua híbar lebasore maintain gora foribó. Añárar eskulor uniform ore thík gora foribó. Añára aiccí de hontú Bormattún. Añárar Bormar eskulor uniform ede world or modde sobse famous uggwá ki uniform. Zibáye Bormar modde officially white and green sára hono ki nai? Uniform nai. Ibáre buzaito saá de sáda sída, Rohingya zubanor modde buzaito saile, sáda sída, gorib, tuáñgor, in honikiyóre forok no gorí ore, añárar fuain beggín ek kudilla, endilla hoiyóre eskulot aiyé de. Añí zodi uggwá zodi bafmaye zodi ki gorí faridde óile, uggwá fuare zodi 2000 tiya di holla di faridde óile, eskulot aibolla, ail longi de, ail baz, dola bazure, kiyólla 1500 tiya di kini di no fari de? Tóile añárattún uniform ore maintain goríyum, zor fuainde kibábe hoor fini fare hoddé yiánore maintain goríyum. Añárattú sobse family r modde social power asé de, añárattú family power asé de, maiyafuain morotfuain din wokto balance ek udilla. Zodi tuñí zodi maiyafuaindóre zodi ibá zodi balance nai buli hoór, ibáre zodi fissá erodde óile tuáñr gari ar no solibo. Hár uggwá báiyottú ki asé? Bóinain asé. Bóinain asé de óile, e bóinain híba ibá juan óiye, nanar górot beraitó zane, dadar górot beraitó zane, fúañti morotfua uggwá zane. Tóile tuñí eskulot aiyódde noó niki? Eskulot fúañti tuñí ebá cót tuáñr bóin tuñí aní kiyá no faro? Hone laribo de? Honikiyóttu laribolla sáhos asé? Añár bóin añár eskulot añí zaidde thaimot añár bóinore añí loi zaidde óile honikiye lari faribo? Honikiye eve teasing gorí faribo? Honikiye kessú hoi faribo? Tóile añárattú iyanor córom ki? Nanar górot zaibar cómot zodi gura fua uggwá látot loi zai faredde óile, hóoror górot zaibar cómot zai faredde óile, then why she can't come with you in school? Kiyólla aái no fare de? Madrasat kiyólla aái no fare de? Tóile e jinis iyanore añárattún ki gora foribo? Añí uggwá bái hísabe añár bóinore añí eskulot aniyum. Yián añára fottí ekzone zodi, añárar zodi Bormattún zodi añára zodi historically zodi añára sai yián hoódde óile, añára nizore nize loss goijjí de. Ziyán mastor Ru Ki Mong hoiyé de, añárare, añára ki goijjí de? Deny goijjí de, education or modde añára zate kabil ói de híyanottún. Hétolla añára zodi añárar maiyafuaindóre zodi effective zodi education ditam, azi añárar maiyafuain ki no óito? Durbol no óito, azi ettór somaz yián ki no óito, durbol no óito. Ziyánor doriyar mazé tuñí zodi báfi sóo hoódde óile, añára beggúne sinta gorí de Islamor power naki beci. Kintu beci ónor baujud ó Islam to añí Musolman thík asé. We are called black Muslim in the European country and America or Canada, even though Australia. Fottí ekkán decor mazé añárare hoó de bóle black Muslim. Black Muslim, do you know? Black, hala Musolman hoó de. Hala Musolman hoó de uba, zibáye oinno zonor hotá fúniyóre nizore nize yián ói falla buli hoóre mani loiyóre sole, ibare hoó de hala Muslim. Ubare hoó de real Muslim, zibáye Kuran foriyóre buze, zibáye hádis foriyóre buze, zibáye nizottú honikor mutác ówa sára híba buzí fare, he is called the real Muslim. Híbattú sóiyi sóiyi, añára eçé foirali beci asé, boiddali beci asé. Dóro, uggwá manúic tin zilla zaile, ibáttun bout elóm. Añí sorry to say, yián hoó foredde. Kiyólla hoódde óile añí hono ibáre cóñço goríbolla hoóidde no. Tin zilla zaiyóre añára bout manúic eçé, añí bout elómdar. Ibá óilde fúinna boiddali. Kintu Añárar elóm zodi añára zodi ebábe sistem goittám ká, ze zagar modde añára Islam ó fai, ze zagar modde añára duniyabi ó fai, ze zagar modde añára fizik ó fai, ze zagar modde añára kemistri ó fai, ze zagar modde añára bayoloji ó fai, ze zagar modde añára Islamik ó fai, ze zagar modde añára Quranic andastanding fai, héndilla ekkán iskul óito ká, héndilla ekkán envairment goittám ká, añárattún e jinis inore añárattún sinta gora foitto na. Hétolla hoito saidde, añárar sinta, sinta no. Añí nize yó sobse best ziyán solution asé yían loi no fari. Añí ehóno foijjonto oinno zonor uore dependent. Héndilla tuáñr maiyafua zibá asé, híba yó tuáñr uore dependent. Zodi tuñí elómdar no ór hoódde óile, tuáñr maiyafua yó elómdar no óibo. Hétolla maiyafuaindóre dependency ttu hamai félaiba. Ítara zaáte zamaiye sári félai yían hoódde óile ar uggúa zamair uore depend gorí zaáte no táke. Hé, ar zonor zaáte gulamir mazé no fore. Híbaye nize baze, nizor future ore nize banai fare de, nizor business ore nize develop gorí fare de. Héndilla skill añára diyum.